Watu tutu akka gajang umur silas niro atu juluan nari pasatu ni tuhatta asa on naro inda tu maronon nami asa dor haduka menna togu ni horbo ador hatiti menna togu ni lobu nang mahamu hormatua amang suhut nami peririk pautu satu nomor nini satu nomor nono mat itu saksongon itu tu dipengantin nami itu lain nami nang majalo pasu-pasu parbogaso siat joron itu hatai marita na posona siak kami do masahutani marga sinaga pasatot selamat berbahagia ma dihamu na dua sianggia matutu rumah tangga naringga tujuan narion jala rumah tangga si bawah di huton asa masih jujur mamu dakkan nama delani gelombang kehidupanmu di rumah tanggamu asa jupang masong narok indah tua hauma namar tangga-tangga uli denggam matongi molo di gaduan molo nunggu dibukamu mar rumah tangga uli denggam mamu molo marsia juan-juan mat itu jadi itu tuh dison hubuk kaldo tuh sama manik kopitan yang kami ima ulos na gajang ulos na habal ulos itoror rabu dalam nami tong martangiak tong mata nomor 2 di bata asang giat di basa tuamu umur na gajang do pajapalan na lomak saksohoni nak torok pinopar asa sa ni solu masa tulotean sa ma ulos perbeni holohot masa tawi tuhamuna sa mau subang biasa tu parhorasan totong madi ramot ituan amak pada nami gabi mang gabi naik pas atap perbeni holong mahami tu ibu tu lain nami baik kamu memang musik na obat tu sih mau ni nah kira-kira baru musik iya lucu iya di saya libat ini Masuk,